birta arjuitha pini birta thanbang pini lihombar kilingpi Karbianglong Hemprek Article 244A alam kapang dagdatet ajok APHLC Korkanthi Constituency Committee ay hinpenning kang samse cipaklang Nipai inquiry for nin denarong nurak aklam along India Home Minister Amit Sanangka Humriahut Karbianglong Hemprek mate Article 244 alam kapang dampon pe mate kaningje pon pe det ajok Nipai inquiry tok ada por pai Narkep apor malong APHLC Korkanthi Constituency Committee ay hinpen ning kang samse ning kepung cepaklang ponsi Home Minister Amit Shah Finance Minister Dr. Himonto Biswa Sharma CM Sorbanando Hunwal Lapente CEM Tuliram Ronghanga Tumame Phi Me Kaipon Labang solong APHLC Korkanthi Constituency amepu kongchun bang atum kaningje pon laki BJP atum ke Hemprek kar I kacheparjan chop Rada phan ka chong thoi ke pacho bai ing tonon BJP ke Hemprek hang thek thelu developments pupen loke khereng un elo pupen BJP aphan pinremlu Lapen karbi risim kang tang ke ot KNLF KPLT UPLA asong atum lamdon ka chetokji along Article 244A ka vedet penajo lamdon chetok dunde det apot alang litumhan sori akero APHLC Korkanthi Constituency Committee ahin pen pajirpon Karbianglong District Congress asai hemalong Mohila Congress amai kangni Susmita Dev All India Mohila Congress amethi pini Karbi Anglong Arat mate street visit sai deng ponsi pini dipu ahithi lapen rong rup arlo wangsi rong asor keduk keboy alam chethan chemun pon Labangso alang lika humri ponahut non ke dobom BJP sarkar aphan lapen Congress asong aphan rat atum kopisima thamaputa rat ase tangruk pon Adun thu porphai kresira chitim malom District Congress Committee penche patir pipon Congress asong kepang dakpon amai alongta chetong dunsi BJP sarkar aot adur mukha rat athengno than pachini tekang lapen than pachini thurat ke sarkar ka chilarsi kari sita rat aning ke hampen कैंडिडेट कर जब तक के नाम सौत बुता उठौत थान पचिनी और बीजेपी का पोस्टर देखा ना पिनी बेटा के लपन से कैंटन पन इगलो तो मिथक में कार्डम